Déi Lénk. Dat ass gutt, ech schwätzen, ech soen eppes. Dat hei ass elo e super gutt Beispill, wéi een et net soll maachen, fir abordabele Wunnraum ze maachen. Virdrun war do eng Tankstell mat engem klenge lokale Shop, dee relativ vill genotzt ginn ass vun de Leit vu Suessem, an dee hat nëmmen den hallwen Terrain hei. An elo gëtt de ganzen Terrain bebaut. Am PAG ass dee ganzen Terrain do vun enger Zone d'activité commerciale an eng Zone habitation eent gemaach ginn. Dat heescht, do gëtt een iwwer Nuet gëtt ee Millionär. Esou einfach geet dat. Dat ass, wann ee vum Schäfferot eng Fleur gemat kritt, ouni virdrun mat dem Promoteur a mam mam Proprietär ze schwätzen, fir zum Beispill dee mat deem en Handel ze maachen, fir abordabele Wunnraum ze maachen. Et kann een net einfach ëmklasséieren an dann herno soen, oh et deet eis awer leed, datt Dir do näischt gemat hutt. Weider muss ee wëssen, hei do op den Eck, do kënnt e grousst Appartementshaus. Dat heescht, den Agang vun Gemeng Suessem, dat hu mer elo d'Récksäit vun engem Appartement. Dat ass ganz flott. Urbanistesch gesinn passt esou e Champignon mat 10 Haiser a 6 Appartementer souwisou net op eng op en Agang vun enger vun enger Uertschaft. Voilà. Déi Lénk.